fáilte idir bheis gan na neach is skipan na neach ganneánach ag is stúdéit sí BBC aloppa go a harsla stúí sia dí lín presentar an léisc. Tá sin cearst agus ha barach ag skipan na neach ganneánach idir léisceáil a thu calm seachad chuseán a bheith isin dhé. Réad text a chuising bh chalm héin na patéid fiú gut fölach a bicycleice. Nus bheith sinne seo ag skipan na neach ganneánach go má tseicfach man na neach ha seo ach ha colach go deach fölach éicinn tu bh muid tócalach a BBC agus ag bicycle seo dealah. Wow. Sáiriste. Inseach nach tá sin súil i drásta iad siide na 16 calorí le calorí calm. Hallo! Calm an na heach! Mian dauri agus cóchleiteige! Snech as a choláid! Snech an na heach! Snech calm a hidach! A snech as a choláid! Come a plá! Wow, bhí sin leis séoí seannaí i drásta seo nó san áil.